wa hlawula hi wehe kumbe Khensani. Not because if no upfiri mwana gae u Khensani ngori busumeza rwa diba ruona gae ingachemi kubyela sona kufanele kuri swi ingachemi bra Mike inyika mali kuri ku dlaya Mike wa delela man wa achi gwala n'wananga na wa achi gwala n'wananga Sitwa kahle Kenze this way. That's what I'm saying about to chance sure about proving about to about who's read and on net. Wananga thamana hansi masivona ku mina ndlana manga yani kuti ku mi vona kahle No man. Wabona Mike utasikuma leswi asilabaka. twanani bari mbilu ya munhu yi fana na lwandle kambe Michael awa bubihi abyi mfano Asizone ma. ntiso vana ka Asizone. Wo muthu prove zori ndi muvulayi. Wayo ita zwa so. Ndi muvulayi. Yeah. Oh, baby. Irini nganakata ya mama. Ni ku nyika swakudya n'wananga u khombisa rumbu. byi phayile ka khegu tikumbukarele ka Kokwani. Right. Kahle. Mativa ndlelang tolo. swa tikomba Ndlele nhleketa hi leswi mfana langa ntlakisa. Leswi nga swi vula. A ni ti swi twala mina. A swi twali. We Khensani. Wabona Mike Baloyi. Ukulaba ufili. Mike Baloyi anga la ta ndlayela yini? Swi ta mu vuyisela yini? Khensani. And unayivi wa diva. Swi ta n'wi vuyisa because ko wayisa ne. We are enemies. fana mina Khensani na pfumela na wena na mali swi twale Mike ufuna ya jele. Yes. Swa twala man. sifesese Khensani. Swi twala. mbonakala mtsanini bula fana mkhalatso ile one Khensani na watu base shinjikele ansha nito no nito so uri xo xilo ku xo xistava kwini futhi ku Khensani ri na yena masiku mangari manganano swilo hinkwaswo swi ri kahle ngopfu jikijiki loko ni n'wi fonela na foni ya mina nga yi khomi hayi ku na mhaka yana mhaka yi kona n'wana matala kambe ni ta ku mhaka leyi yini hikuva loko ni n'wi fonela na foni ya mina nga yi khomi ya swi ti komba kahle ku xintlangwa lexi xa vutintombi leti laha munhu a ri na mbilu n'wana madana nga swi vula sweswo futhi timhaka ta tintombi tona ti lava ntamu Rich, anla ku ya mhaka ta miti ya vanhu hi ku hlonipha no vutisa hi mhaka yini mina maphorisa Mike Baloyi zvikhagala zvino rindino kidnapa Khensani ku tidumuvula. Mike Baloyi wa xidakwa Mike Baloyi hai kambe mbuya n'wana Khensani bra Rich swa tlangela kule na mfalo ka Baloyi na Musa loyi bra Rich Mike u ta tirhisa Musa ku phasa Khensani bra Rich a tlangele kule Mike home Yeah. tlangele kule bra Rich tlangele kule Hey, mara wa tiva hey. Come in. Gena. Rashila. ahe Ntwa ku kuna Nando lo mlava ka yena va xiphorisa hi milangutela wona. Ndi Mike Baloyi. Ndi korka ya mfara yena mfara ya attempted murder. For attempted murder ku to vula ya n'wananga. I ringete ku dlaya mani Mike. Ndi ri n'wananga Khensani man zwi vona zwo mu kidnap va ku dumuvula. Mina vumbhoni byo seketela xihlo lexi. Detective vumbhoni ya mini na vumbhoni mumbhoni tindi ku vuvudza zwino.
lewa ni nga ku yi ta tika munhu a nga khomiwi hi mhaka maveriveri una muthu we a kidnapper Khensani o rhumiwa so a vutsa Khensani uri that was the plan plan wa zweswo nga Mike maveriveri ya mini izwi hi ku titsongahata nkulukumba Mudau nawu wa laha Afrika-Dzonga a wu tirhisi swona sweswo lexi ni nga xi endlaka i ku ni kuma vatlhakisi va Khensani ivi ni kuma vumbhoni byo Mike Baloyi wa khumbeka lawani handle ka sweswo a xi kona lexi ni nga xi endlaka loko ku ve ku na swin'wana hi ta mi tivisa tivisa kwihi famba because famba Moyo i genge leyi Brarich ku badela mithelo mali yo tala swinene a swi tirhi nchumu swo tshama ku tlaya le xitokisini le nge ta dlaya vanhu Brarich Kaso yini? bolo emsini swilo swa swowe mani U dya nga ku va na vanyukanyukana. Ya. Mani mami u tsutsuma ni hala ntirhweni hala. famba karhi Okay. U va na siku ro xonga bolo. mara va ni mhaka leyani Ni kombela u nyiketa ndichini ya papa wena. Ni nyiketa i nuna loyi nakambe. Miri hi ta pona mara. Nuna loyi nakambe. Ma swi tiva nuna loyi. n'wananga ni do vula Nuna loyi. We sukani. Osti. Ukona xidayela xikukunne. U kidnapa n'wananga ku domo vulaya mani. Ta tiva mani. Hayi mani. Ndzi ni vula note yapi. Vitana maphorisa wena mani. Hayi fambile. Mani tano loko lo tshunela kusuna mani tano ngomeni. Village. Ntano ngkhomela makamela. Mavoko mambirhi ya yini wena hikwalaho lo yima le ni te vitana maphorisa wa vitanile. Nga la ku nyenyenyeta mani miyani. Ani mele bota ngkhome mani. Ana maphokoli a shong kwayo. Khensani wa vona eka xiyenge lexi ni vona swi ri na nkoka swinene ku va hi ndlandlamuka hi ndlela leyi nga ta ka hi nga tlangisi misava yo nona ivi kusuka kona ne hi Khensani swilo yini nga kwaloko ningiseleni na Butchani. A hi ri kwini? Khensani miehleketo ya wena nga ku yi le kule swinene mani ku humelela yini wena hambi tolo kunene ni swi vonini leswaku hayi a wu nga ri kahle Ni kahle Butchani, ni nga vileli. Kenzi ni kombela ku nga ni mamisa rintiwa ni ri hi mpfhuka i foneriwe wena tolo a wa ha tshamisekanga na swintsongo Khensani a no rhandza ku nghenelela timhakeni ta wena a no pela madlekeni kambe mhaka leyi a yi ni khomi kahle A hi swona sweswo Butchani. A ni kombela ku mi vutisa swin'wanyana. okay vutisa Ma mi tiva ku fika kwini Mike Baloyi? hayi wa xi vona xandla lexa mina lexi ni n'wi tiva ku fana na xona phela vanhu va la risinga hinkwavo ni va tiva hinkwavo a ku na loyi ni nga n'wi tiviki ni tiva na swihundla swa vona ni tiva na ku loyi xigangu xa yena i mani loyi xigangu xa yena i mani ni tiva na ku i mani a nga xaveki mugayo a ni ngo nsati wa mina u swi tiva ku ri u na thaveni ni tiva swihundla hinkwaswo swi helela laya Se mi hleketa ku ri nga ma munhu wo dlaya munhu un'wanyana? Baloyi hambi nhonga ni yinene a nge zanga yi dlayini wa vona nga yi dlaya loko humelela yini ne hi loko yo nghena ndzeni ka byala bya yena kwalano yi nge pfuni kambe ku dlaya munhu swona na ala na hlambanya nge swi koti Tiyiselani loko loyi wani Richard a tlatlambela kwale henhla enkolweni wa bava tani nghala a na ku byela wena phela la ta va dlaya baba ni ku byelile a ni vulanga swa ku vugangu bya wena na Khensani byi kahle a yingisela Tiyiselani yingisile leswi ni swi twa hi ku vugangu bya wena na Khensani vu vanga pongo eka ka n'wina hi swona u swi lavaka swa ku tsakisa phela Tiyiselani loyi wani Richard a la na bava hi ku i ri a la na vona hi ku i ri bava va tlhakise Khensani wa penga Richard
baba loyi a va nge endli swilo leswi baba tama endlela mani kona mara i va ri va byele Khensani ta kwini Khensani u byele papa yena leswaku baba loyi hi yena va nga mi tlakisa ni vurile ni ku byelile leswaku vugangu bya wena na Khensani vanhu lava a va hanyeki a mi se lovolana a mi se tekana kambe Khensani se u tlanga hi ku pumba vuloyi na ku byela xikona lexi nga kona lanwani na ku xikona lexi nga kona kasi we u ta xalamuka loko swi te yini Se Edzine miringo mina ela rini isi wena Richard i tshamile ku ni lombeta i vumbhoni byo hemba naswona wona leswi a ni ehleka hi swona mina nge tshuki a siku rin'we ni swi endla mina Gezani wona Dina Richard a hi nchumu Richard a hi nchumu ntsena leswi swi ni vilerisaka hi lavaya va nga ta ku hlayisiwe hi mina Ino. Katsaba. Xatu dele kuluve. Esse tsaina xikwembu xitani. Byela mina tani. U byela mina a byele wena ni byele ku bati. Leri mina nga na rona ni telela misaveni ku ri ni takisiwa ku vava mina Gezani Michael loyi mthondolo vana mlosi ku hava na munhu un'we ntsena a tekela nhlokweni eka tiko leri ra hina no ona yini xikwembu xo tsala ku khoma xona no ona lexikulu se loko ni ku fonela wa khoma na riqingho ra mina na message ya mina hinkwayo loko ni ku sendela yona a wa hi hlamuli ya ku mina na wena se a ya rhandzana Musa u lava ku ni endla yini ka xiyimo lexi ni nga ka xona a ni ta va ni teka riqingho loko mina wena ni ku fonela ku byela ntiyiso ntiyiso yini Musa ntiyiso ku bava mina laniwani va hava nandzu wa swi tiva na wena sweswo va nga tshamba tlheka munhu kumbe n'wi dlaya na rini seso yini mfana loyi a mu lumeta Khensani a ni swi tivi ku humeleni kambe ku na xin'we lexi ni xi tivaka mina vona ni kombela ku ndzi Khensani ni tshembe ba mina xi taka Khensani yana minkarhi yo tala swa va tikela ku va hi byela mahungu loko va ri na problem mara mina na ku tshembisa ku nhlambanya hi gwambe wa njangamiri va nge tshuki va dlaya munhu siku na rin'we Khensani ni kombela leswaku hi ntshemba kombela leswaku hi ntshemba xilo xa mina a hi kombisi ku rirhandzu ra wena na mina ri nga kota ku ta hlula mhaka leyi hi kombela leswaku mina lwela ntiyiso komba u ntshembi Nakuthemba Musa nakenza kuthemba hi wena Khensani Kosi xitako xi lama ki xi ku hana uri xo ita ezwi zwithu swa twisiseka wa venga na zwi swi twisiseka gai a swi pfali ezwi zwithu nṋe ndi khou ḓa munhu a tshi tenda uri yes nda khou gula ya ṅwana wawe ate and then ya shoma
ka hinkwaswo leswi rich ni tshemba ku ri Khensani u dyondzile. Papa, Ya? ni mi twile. Mike Baloyi a nga ni khankisanga. Wa benga wena. Uko dita xipukupuku iwe mani. Ni vulavule na Musa. U ri va papa yena va nge pfuki va endle swilo swo fana na sweswo swa ku dlaya na ku tlhakisa munhu un'wanyana. Un'wana ni xidayela mani. U kwamba mini? U kotsa swin'wana kwamba mulomo wawo. U vona nga this boy Musa anga tenda uri ndingo izwi. Na mina na swi tshemba sweswo. Khensani we. Ndikuri ku vhanda Musa uswisha ya khawula mntu. Va to mfelela papa. Ndiyamthemba Musa. Loko munhu un'we o fika la mi byela mavun'hi vambani mi ta swi tshemba sweswo. A lava na ku mi hambanisa. A ni tshikeni mina. Khensani. Mani ungena kwila. Rhandzu papa. Ni tshikeni. Na ntirho. Hey we n'wana. Nimpfuneni la kaya. Buti. Hi lava swiganama swa nkarhi yo tirha xihatla. Hayi, ta xi kuma buti. Ta xi kuma. Fike kahle. Wenukalila Jula mfana Kalela Jula Minjani Mr. Baba ingiselani nani so ingasi baba ingiselani man so ingasi yakona so yini baba la tamzela manje uyatiso ya serious la noma mina lokho impeleleni Tonandi ingiselani baba ingiselani ni rilata mfuna kulwa nalo one Richard ku imtaxe bit nginami lokho impeleleni ndani wani kwambe mloko ntweni baba Tonandi ni rilata mfuna kupfula nanzi walo one Richard ku imtaxe bit maswito hikuva mina ntisweni baba a ni tshembi ku munhu ufana na n'wina a nga swi kota ku dlaya munhu ku tlharisa munhu nakan'we ni a hi swona sweswo se mina ni ta lava matimba baba ku ni kota ku ta susa vito ra n'wina nsopeni mi le ku ntweni baba se ni la ta mi pfuna mina baba sweswo se a hi yimeni timhaka leto yimbele letiwani hi yingiselana Khensa swinene leswaku wena u hambana ka mtawani va hambananga baba mina ni Khensani hambananga nakan'we baba mi fanele mi swi twisisa ku mina ni Khensani na n'wi rhandza yani ku hale xin'wina kumbe munhu un'wana la nga ta xi vulela nani lexi nga ta endla ku mina ni Khensani nga rhandzani ene n'wina tanihi baba wa mina a ni ta swi tsakela loko ri mi swi twisisa sweswo kwambe manito no mi kombela baba no mi kombela na n'wi rhandza n'wana luya we Richard hlekane loyo hinkwayo u kwatile u ta ze u buluka na minsiya leyi swo yini N'wana wa wena man Khensani u ri hey Mike va swi ku dumuvula u yi kuma kwini mambo jambo leyi u yi teka kwini Khanyimu just guess Khanyimu ka mfana loyi a hi Musa tiye so Musa u kona ku convince Khensani uri hey ne khotsi yanga va swi ku dumuvula what's that nonsense u ko dita xidayela n'wana wa tiva Khensani n'wana wa mina a yi nga ri yena a yena n'wana loyi ni n'wi tswarile ku mina tiko leri hinkwaro ri n'wi dyile u herile ya so the problem ni ndava nayo my love ndi ya uri a tshada zwo ndite mina a tivi a wu tivi ku ri nywe a wu tivi loko Khensani a kha ya mahlweni a kokela ndaku yi to n'wi komba khoro fane ku n'wi hlongola a ri swa sa xume swi ta tirha swi ta tirha ka Richard n'wana loyi yi n'wi velekile i n'wana wa yina yi n'wi velekile loko swi nga tirhi yi to n'wi posela maxakeni a famba posa n'wana na u nga ri the problem ni ya va ni u nga ri vumulo wa n'wana a ku na vuloyi kwala a ku na vuloyi nchumu
u tekatekiwile n'we swi n'wi nghenangenile leswi swa va musa la ka bavo loyi yi n'wana loyi wa tiva loko a ta ka mina kwala a kharila mama ta n'wi langutisa swa ni n'wi teka ni n'wi sula nhloti ni miyela Siako. Siako. Nkomo. Kananzika? Kananzika nem? Asendribela kona ko ngikhombe ngidlala. Na khensa nimfundushile mape. No, kuna kaso. I Johnny Ria. Yeah. Pop, makubitana. Hayi, makubitana bangwanyana babatiri ba lansinwe. Oh. Angabitana nini? Hamba Ndzela ni project leya n'wina. No kwendla ka line. Anikum. Anangutile. Vantshwa va pfaleriwa handle. So anangutile ku ri vantshwa lava hi nga endla ti-opportunities ku ri hi kota ku va pfuna. So a ni ku ri mina wehe hi nga tirha swin'we ku pfuna vantshwa. A wu swi vonisa ku yini? That's actually a great idea. I'm gonna take it to the line. Mahleketelo ya koho a ku ri ku Khensani u kahle Khensani Mantekan! Xitori xa misava hi lexi xi ngheni Giyani. Xitori xa misava magaza xi ngheni Giyani. Thank you.